Hello, phung kaham jotono no, hingke tini 7 tarik. Tini bo haino hai sapung hopung watwi, hingke tini bo kok phung ai kheno watwi wai tongo. Tabuk chakhwna school thanai. Watwi sek sek no chwng sati bai ma thalai sinai nya baba. Watwi sek sek ma thalai nai school o. Ba. 2000 years later. Hello guys, phung kaham. Yango police line mo. AD Nagar police line. Je police ni mabri phainai rok, sujaknai rok khai saimanai. Mo jaga nukha khaino. Iko yango gate. Mo Superintendent of Police Traffic ni office. Yango ang phunukha. Iko. Welcome to police parade ground. Yang police parade ground omo. 15 August ni bagwi serlai tongnai. 15 August phunuk pai nangna. Miyan simi watwi thangmani tini 9 tarik. Emne ta tini to wale wale ye ko satung tungjak no. Hingke naigra no salok bwtwi wng kaham wngkhe bi 2-3 din jotono watwi nok nongkhorlai maya, wngkhorlai maya abo hai. Hingke bo sidi, bo sidi phunukha. Iko talni awan chai tongo, omo khoroksa bachwi rimani chini bachwi. Hingke talni awan rok masa siro tabuk sabsi tini hai din nogo bwtwi rok saimanya. Hingke to phano rohorkha ba chai tongo, thole thokha belai kheno hambai. Omo awan khainai rokno talni awan chato thwija. Rignai collection kwtal rok phaijak tongo, baksa paikha paiyakho. Je nangnai rok dari dari kwrwngdi, dam kom khe manai, buy one get one free rinai tabuk. Watwi kisa tungmani yagulo haino hai watwi aguli o. Omo wngkha khe DM office, Agartala DM office, District Magistrate, Collector office, o jaga samung nangkhe phaimani haino hai. Hello, bayap song. Tei bwswk duty khaisinani seleka tinile, ma rwngkha sapung 11 ta ni simi ongkhormani. 11 ta to tabuk 3 ta 12, 3 ta 12 baji tongo, 11 ta 3 ta 12 ang tabuk nono phunuknai. Iko norok nukha na 3 ta 12 baji tongo, 9 tarik August. 11 ta ni simi ongkhormani, ei vehicle office thangkha dui bar, tabuk oro tisa haino tisa DM office o, hai sailak kwrwi ekdom duty tight. Mo waisano 4 ta rogo phano sogwi tongo, 4:30 phano nangma phano thik kwrwi chini. Hingke hai hingke tini sapung ekdom duty, tamo khainai jar jar samung, jar jar janjani samung. Abo hai kheno iko ani khe omo samung ba. Hingke tabuk iko DM office ni pore bo jaga sogwi norok no phunukgwi nai tongdi. Tini bo haino hai tisa watwi phaijak kha. Miya saring simi kisa watwi kwrwi wngmani, tini iko 3 ta, 2:30 ta, 2 ta jora rok. Hingke phai pai bikha watwi kisa haino hai. Hingke abo hai khe nai tongdi tini video norok. Video no khna puila simi paithak jora o jaga salnwi ni vlog ang to kunu jaga thangliya, amswk duty tongo, wng thango phaio amswkno. Tei jora o video rok khlai maya wng thango, hingke tini video sino norok interesting jakhai naithok jakhai like share khlai mano video no. Tei kwtal wngwi tongkha norok subscribe khlai di. Hingke haino hai tisa kwtal episode tei kwtal video bai phai tongo bwskangni jora. Norokno belai kheno hambai puila simi paithak jora ani vlog video nai tongmani bagwi. Hingke haino hai malai tisa tini video sino jotono hambai, hor kaham, good night.